Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale Family Hiking. Dzisiaj zwiedzamy ruiny twierdzy Brszczanik. To jest twierdza, która została zbudowana w 1373 roku przez króla bośniackiego Twrdko. Bardzo trudna nazwa, imię. Natomiast Brszczanik leży na lewym brzegu Neretwy, obok miasta Opuzen, i była to kiedyś bardzo ważne handlowe miasteczko. Stąd też u podnóża fortecy istniał taki plac, port, gdzie przypływały statki i toczył się handel między innymi solą, winem, końmi, ale uwaga, też niewolnikami. A widoczek mamy stąd taki. A twierdza jest powyżej. Co ciekawe, że ten Twrdko, który wybudował tę twierdzę w 1373 roku, wybudował ją na ruinach, czy na miejscu, gdzie kiedyś istniał dawny rzymski fort, więc ten region już od dawna był zamieszkany. Czy kwitł tu jakiś handel, czy był po prostu ważnym ośrodkiem strategicznym? Proszę, cześć Renia. Cześć. Na szczęście jest to blisko miejsca, w którym mieszkamy, także dzieci zostawiliśmy pod opieką, a my na eksplorację. A teraz proszę, z drugiej strony jaki widok. Hello. No i dotarliśmy. Tu jest dawne wejście do tej twierdzy. Czytałem taką teorię na temat tego miejsca, że właśnie ten bośniacki król, budując tą twierdzę tutaj, chciał niejako się uniezależnić od dominacji Republiki Dubrownickiej, jeśli chodzi o handel, w tym tak ważny handel solą. Stąd też właśnie w drugiej połowie XIV wieku to miejsce odgrywa dużą rolę, a co ciekawe już w XIV mniejszą, natomiast oczywiście tutaj dochodzi do pewnych walk, bo na przykład w 1472 ten fort burzą mieszkańcy Dubrownika, a w 1483 Turcji. Praktycznie od tego czasu jest ruiną. To znaczy, że wcześniej chodziło tutaj o jakieś wpływy, powiązania, czy właśnie dominację nad szlakami handlowymi. A wziąłeś lornetkę? Co ciekawe, że właśnie po tym zburzeniu przez Turków w 1483 roku on jest ruiną i dopiero Republika Wenecka, która przejmuje kontrolę nad tymi terenami w XVII wieku, odbudowuje go. 1672 albo 1683. Wrzucimy na pewno w narracji, bo nie pamiętam. I tak naprawdę właśnie ten kształt tej twierdzy, tego fortu, być może też wcześniej jakiejś komory celnej, czy
kontroli tutaj nad handlem, to jest już ta konstrukcja XVII-wieczna. Ale pięknie tu jest. On w ogóle miał taki kształt, tu gdzie jesteśmy, to jest jedna z wież. Wchodziło się tędy. Ta wieża miała taki charakter takiego jakby bastionu chroniącego właśnie tutaj wejście. Tak widziałem, bo ktoś tutaj zrobił wizualizację. Może zresztą wrzucę zdjęcie i link do strony, bo jakiś właśnie tutaj Chorwat, badacz, mniej więcej określił, jak to wyglądało. Bo mówię, no te mury tutaj, tu był dziedziniec, plac, się nie zachowały. Natomiast jest ten główny budynek, do którego sobie zaraz pójdziemy, i to jest tak jakby chyba taki garnizon. A tu wszędzie był właśnie plac. Tu ta wieża, tu było wejście. Tu ktoś sobie zrobił jakiś domek. Może ktoś tu mieszka. No, tu zachowane te mury. Family hiking na tropie. To nasz domek. No, a tam gdzieś jest nasz domek. No tam koło marketu, nie? Ale to jest piękna ta dolinka. To mi w ogóle wygląda na jakąś studnię albo cysternę na wodę, ale nie wiem, czy oryginalną. Tak, ci Wenecjanie odbudowali go w 1686 i do 1878 roku służył jako twierdza z garnizonem wojskowym. Później przejmują to Austriacy, Austro-Węgry i od 1886 roku jest to szpital dla chorych na choroby zakaźne, chyba na cholerę. W 1938 roku twierdza zostaje podpalona i od tego czasu jest ruiną. Tu był właśnie ten główny plac, a to wszystko to są strzelnice. Bo mówię, ten charakter, który oglądamy, to już jest z tego 1686 roku po Wenecjanach. No ale widać, że to góruje tutaj nad wszystkim. A tutaj mówię, no tutaj sobie ktoś coś zrobił. Jakiś taki domeczek, bazę wypadową w dawnej wieży. Ale to nie będziemy tu wchodzić. Radyjko gra. Idziemy zobaczyć do środka? Nie, tam gra radio, to faktycznie ktoś tutaj sobie mieszka. Mieszka. Ale do środka czego? Tutaj chcę podejść. Przebijesz. Najgorsze jest to, że tam za bardzo się nie da jak wejść do tego budyneczku. Myślałem, że tędy, ale jest kiepsko. Nie będę się spinał, natomiast no widać tutaj te mury, jakie to było wielkie, i te strzelnice. Natomiast tak jak mówię, no ktoś tego chyba pilnuje, bo jest tutaj pan i ma taką jakby swoją kanciapę. To jest bardzo charakterystyczne, intrygujące są te strzelnice, bo one są tak jakby w kształcie 4C.
O! Właśnie wpadłem w dziurę. Tak, że nic się stało. No, zupełna improwizacja. Trzeba uważać, gdzie się staje. No ale jaja, no nie? Się człowiek poświęca. Najważniejsze, że kamera cała. Natomiast są bardzo intrygujące te strzelnice, to taka kształt litery T, czyli tutaj punkt obserwacji, a tutaj po prostu kierowanie ogniem. Tak, ja chyba na ostatnim filmie mówiłem o bezpieczeństwie, żeby tutaj w kopari, żeby jak się wchodzi w różne miejsca, to żeby patrzeć pod nogi. No, zwłaszcza jak się kręci, to uwaga jest rozkojarzona. O, tutaj dalej te strzelnice. Że ręka, a nie, coś się stało, jest krew. Patrzę, jak tam można wejść, ale jest to jakiś pan, ja nie wiem, czy to strażnik, czy on tu po prostu mieszka. Nie chcę tutaj robić partyzanta. Mamy drona, więc odpalimy go sobie. I przyjrzymy się temu pomieszczeniu z bliska. Ja zakładam, że po prostu, tak jak mówię, tutaj był dziedziniec, plac. Jeszcze są resztki murów, a to był budynek garnizonowy wybudowany przez Wenecjan. Natomiast jest bardzo fajny, intrygujący kształt tego. Jak to się nazywa? Bersnik, tak? Nie wiem, ci powiedzieć. Ja mam problem z tymi nazwami. Mordarczy przystanie. Nie wiem, Że tyle z naszej eksploracji, takiej może trochę nietypowej, zupełny spontan, bo zobaczyliśmy tą twierdzę tak naprawdę z ogrodu naszego. Ja wcześniej w swojej researchu jej nie widziałem, no i postanowiliśmy ją zbadać. I Brsztanik, Jezus. Dobra, słuchajcie, odpalamy drona, więc będą jakieś fajne jeszcze zdjęcia z góry, a my się żegnamy z Brsztaniku, z twierdzy. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia na naszym kanale. Wbijajcie po kolejne fajne filmy z Chorwacji. Hejka. Hej, cześć.